Sgeulachd Iain NicCumhaill agus am Broim Iain Ailig. Nis, tha cuid ag ràdh gur e seo an sgeulachd as èibhinn a chaidh a-riamh innse anns a' Ghàidhlig. An uair a bha siud. Bha Fionn MacCumhaill. Agus chaidh Fionn agus Oisean.